E mafai ona faamanino mai le a le tulaga sa oo i ai le tou feiloaiga, po o a foi ni luitau o lo o feagai ai ma le mataupu lea i le taimi nei, aemaise le tulaga o Taitaifono. Faamolemole lau Afioga. Ua uma ona fai le fono ma Taitaifono uma a Savaii i le Aso Faraile lea na tea nei. Ua uma foi ona fai le fono ma Taitaifono ma Fono Faavae uma mo Upolu i le Aso Gafua ma le Aso Lua. O le faamanatu la na ave i ai, e faatulaga uma mai i se taimi vave le resitala mo le amataga o le faatulagaga o itumalo fou. Manatua e i ai i latou e fou le latou Taitaifono, e i ai foi latou sa Taitaifono muamua. E fetuunai la le resitalaga o sui auai o Fono Faavae taitasi. Ma o le vave na atoa mai o faamaumauga na ma latou district plan, e o le vave lena na faatulai le latou tupe. O lea e i ai le faamoemoe e le i uma Fepuali, ua uma uma ona saini ia funding agreement e ave i tua le $1.8 miliona. Ma e pau lava lena o le mea lea e faasolo i le taimi lenei, ua uma ona fai le aufaigaluega, ua uma ona tapiki le au fono faufautua, ua uma ona faatulai ia faiga faavae fou. Ia ae toe pau lena o le mea lea e faasolo le process o le faatulagaga o le anofale o le Komiti. Faafetai. O le isi au fesili faamolemole, lea ua saunoa le Afioga i le Sao Faapito e lagolago i le talosaga a le HRPP i le faamasinoga faapea e le sao auala o le tofiga o Taitaifono. O le a se finagalo o lau Afioga i lea mataupu faamolemole? Ia, o le finagalo lava lena o le Sao Faapito, a o lea ua avatu faiga faavae a le Malo. Faiga faavae na e mulimulitai i ai le filifiliga lea ua alu i le taimi lenei. Ae faapea o le latou finagalo o le faamasinoga, ia o le latou lena aiatatau. Ae le taofia ai faiga faavae lea ua faataatia atu e le Malo. Faiga faavae e fetuutuunai mai lea taimi i lea taimi. E le faapea e omai faiga faavae na fai i le nofoaiga lea na tea atu nei, e fau ai le taimi lenei. O a la faiga faavae ua sui atu, o faiga faavae na lea ua tatou alu ai. Ae o le a le latou lagona e faapea o le faamasinoga, ia tatou feiloai i le faamasinoga. O le isi au fesili faamolemole, e i se updates o leoleo e toalua ia na suspend, po o ua maua foi se Komesina o le Matagaluega o Leoleo faamolemole lau Afioga? Manaia lou fesili sao lava i le Komesina pe a fai se tou le tou faafeiloaiga i le suesuega la e fai. Pau lava le mea lea ou te iloa o la e faaauau suesuega. E le tatau ona faapaole le suesuega o tagata ia e toalua. It's a serious matter. E le mama le mea lea o tagata e faalata le Matagaluega i le ave o faamatalaga a o lea e tapena atu ia le tulaga o le Ofisa o Leoleo. Komesina o Leoleo o lo o faasolo pea le faatalanoaina o le faaiuga. Aemaise ua atu ma le toa-30 i latou ia ua toe faamaonia foi. Po o i ai se fuafuaga foi lea a le Malo faamolemole lau Afioga e toe amata ona toe fai ia le vaega lea sa faia mo auala puipuiga, toe fana faleaoga aua o lea foi ua toe ae fanau, toe faasolo foi i tua i nuu ma afioaga aua lava le puipuiga aemaise o le saogalemu ua umi tele ona pepesi i totonu o le atunuu lenei faamai faamolemole lau Afioga. Ua uma ona matou fono ma le tatou National Security Committee e i ai ma le falemai i totonu. Ua uma ona ave ai le tuualalo. Na foi sa outou silasila atu, la ua avatu a latou press releases ona o le tala o le tau, ona o le lamatia o tulaga i le faamai, o la ua uma ona ave le tuualalo, ma ua alu le tagata ia e fai lana matafaioi. Talitonu la e silafia e Soifua Maloloina le mea e tatau ona fai, e tatau ona fai. Faapena foi le tulaga o le o tatou puipuiga i mea ia e tutupu mai e ala i tafega ia ma mea uma faapena. Ua uma ona ave le tuualalo e faatino, ma o le mea e tatau ona fai. Afioga o lea ua aloaia ona faasilasila e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le atunuu mo le nofo silafia e le atunuu e ui e le o i ai se case o le Nipah virus. Ae mo nai o tatou tagata ia e auina atu i atunuu mamao, aua ua maea ona saunoa mai le CEO, le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o lea ua amata faatalanoaga. Ae lau Afioga e le i pei ona saunoa lau Afioga i tulaga la ua i ai i le taimi nei i tatou gasegase e auai atu lea ua auina atu aemaise lava tagata la e i ai i Initia i le taimi nei. Po o a ni auala o puipuiga po ua reach out atu i ai le Malo faamolemole. Ou te iloa la ua silasila i ai le Matagaluega. So o se tagata e uma mai ona togafitiga i Initia, o la sa ave i ai le apoapoaiga ina ia mautinoa o sefe nai tatou tagata. E le gata foi i lea o aufaigaluega uma a le Malo lea e malaga i atunuu nei po o Thailand, e oo foi i Initia, ua ave foi le lapataiga e tau faatafatafa ese. E i ai nai malaga ia a nisi o Minisita lea sa ave i ai le fautuaga e toe mataitu lelei. Ae o lo o i ai tatau ona i ai puipuiga ona o le sau o le faamai e le faapea e faatuaoia. Ae ou te iloa la ua uma ona tapena i ai le soifua maloloina. Si au fesili e agai i le tulaga lea i le tau o oloa aemaise lava local products. O te le faatalanoaga ma le Minisita sa i ai, sa ou fesili ai i le tulaga lea i le pe mafai ona toe tuu i lalo e le MCIL ia tau o oloa, aemaise lava oloa a tatou lava atunuu pei o maumauga ma tulaga faapena. Ae saunoa mai le Minisita talu ai, o pau lava lea o le vaega e le oo i ai le malosiaga o le MCIL. E leai se Tulafono i ai i le taimi nei e faatulagaina ai le tau o oloa ia, tai pei o fua o faatoaga, o i'a mai le sami. O i ai se tulaga i le taimi nei i le Malo aua e fai o le taugata foi o oloa mai fafo, a o lea o le a taugata atu ai ma oloa local products lava ia. O le laveai lea e fai i le taimi lenei o le tatou Price Control Board, lea e faamuamua. Sui mai tatou i le mea lea e i ai nei o le pule a le tagata i le tau o lana oloa, supply and demand. Lea ua pasi le tatou Tulafono, lea o le a toe liliu le faiga faavae tatou te toe foi ai, e pule atu le Malo i tau o oloa e 84 ma ona tupu, basic food, lea e masani ona tatou i ai. Ma o lena lea e faasolo ai le taualumaga o le control mo le tau o oloa. A o le tau o oloa o faatoaga, ia, o lena e tou te silafia, e pule lava le tagata ia i tau o ana i'a ma ana fagusea, ia, ma ana oloa eseese. E le i i ai se Tulafono i le tulaga lea i le taimi lenei. Pau le auala lea ua tilotilo ai le Malo i le tau fesoasoani i le tau faamamaina o le tau o i'a, o tatou vaa fagota ia e maua mai i'a ma lau sao i fafo ae tatou te le aai ai. O lea ua faataga e le Malo se vaega o i'a na e aumai e faatau i inei e fesoasoani e fai o le sioki o i'a, e faataugofie i'a. Ua uma la ona ave le apoapoaiga i tai i le tiute ma le Ofisa o Faiga Faiva e faataga mai le 10% i le 20% o le catch o vaa fagota e aumai e totogi le tiute ae aumai i fafo e faatau mo tatou. E le o toe natia le taugata o lea ua i ai le tulaga o le siitai o le aufaifaiva mo latou lava i'a. Ua se $100 le i'a i le taimi lenei. Ae atonu e faaaoga lea tulaga e fesoasoani ai mo tatou le tau mo faataugofieina o oloa a le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. O le tapenaga o le tutoatasi, o lea ua saunoa lau Afioga i le tele o polokalame o le a faatinoina. O le fesili i lau Afioga pe faamata e fia se seleni lea ua faaagaaga e le Malo mo tulaga o le tapenaga atoa o le tutoatasi? O le vaiaso fou e tuufaatasi ai le paketi. Ma e le o faatamala le Malo i le tulaga e tatau ona tapena lelei le tatou tutoatasi. O le taimi lenei lea ua taatia le 500,000 paketi tatala na lea na amata ai. Ae ona o tatou fuafuaga, e 3 aso. O le 500,000 na i le afa aso lea e masani ona tatou i ai. na ala ai ona faamautu le $500,000 lena i le afa aso. A tatou talanoa la pe a faataitai, o lona uiga afa aso 500, aso atoa miliona. Ona fetuunai lea i tatou mea ia ua tapena. A o le faamoemoe lava ia, tapena lelei le tatou tutoatasi lenei. O le aso sa tatou tutoatasi. Ia ua alu alu la pe ua le faaaloalogia. Ua pei se mea foi lele pau lava ina tika box ua uma. A o le aso o le tatou tutoatasi, e tatau ona tatou manatunatu lelei i ai. O le a le mea na ala ai ona sisi le fua, faafefea ona fai, o ai na faia, tatou manatua le saolotoga ua tatou i ai, pule tatou iā tatou. O feola mai tupulaga, sa latou le savavali atu i nei i le eleele fou e tau i tai. Ua pei na ona o se aso foi le gagua atu lauga mai le Ao o le Malo, sisi le fua uma. E leai se faataua. O le agaga atoa lea ua manatu ai, tatou toe faamanatu i tupulaga lalovaoa ma tupulaga fai mai, ma tatou manatua ai le galuega na fai e o tatou matua. Le aso faamanatu mo tatou uma. A o le paketi, se i oo i le vaiaso lea pe fia sina mea o le a faatulaga mo le tatou faamoemoe. E manino lau saunoaga e le aiaina e le Malo ia tulaga o mataupu faalotoifale a itumalo. Ae i ai itumalo o lo o i ai na o se vaega o afioaga o itumalo pei e latou te le taliaina le tulaga o ia o mafua mai lava ia ona o tulaga o le poloketi. O le a se silasila a lau Afioga ma le Malo aua na o se vaega lea latou te teena ma finauina ma pei ona i ai tusi ua oo mai foi ma auina mai. A la e lagolago e isi nuu, e isi nuu o le isi afioaga o le itumalo le poloketi ma tulaga uma le e ono taofia ai seia maea ona soalaupule ia lotoifale o le itumalo pe e le taofia ai le polokalame latou ia e faasafua. Ia, e i ai nai itumalo sa i ai atugaluga, e le natia, o lea foi sa oo mai itumalo matou talanoa i nisi foi itumalo, tulou lava, pei o le itumalo o Faasaleleaga 2. Sa oo mai matou feiloai, ia o faamalulu foi lea i ai i mea ua taunuu i ai le taunuuga o filifiliga ma faiga faavae a le Malo. Ia ma ou tuualalo i ai, o mataupu faalotoifale, o e soalaupule faalotoifale. Tiute ai o le Malo, avatu le atinae, o ifo e tapena ma talanoa. E leai se faafitauli, leai se togafiti. Ae a faauliulito lava la se nuu po o se pitonuu po o se itumalo foi, ia o la ia latou. O la ia latou le ti ma le tatala e faaauau ai se poloketi. Ae pei ona ou fai atu, e le o le finagalo o le Malo ia poloka le poloketi. O lea tau atagia mai faapea ua aia e le Malo le pule mamalu a alii ma faipule. E leai. Leai se mea faapena o aia atu ai le Malo. Pau lava le talosaga a le Malo, o e soa le pule i faiga faavae o lea ua avatu e le Malo. O la e finau mai lava fai mai, po o le a le mea ua le filifilia ai le faipule o le itumalo o Faasaleleaga 2. O le tali, e le i apalai. Na ala ai ona filifili Magele e avea ma taitai. O fea la le mea tua i ai le Malo ana apalai manu e ese atoa le taualumaga o le mea lea e fai? Ia lea e matau atu lava, ia la foi ua fai mai o te tautala sese sa apalai. E le i apalai. Na ua iu lava ina saunoa atu le Minisita e le i apalai. Ia ua le iloa la po o le a le isi tala o le a fai. A o le tala a le Malo, o le tala faaiu lena. E le i apalai le afioga i le alii faipule. Ia, ae talosia ia o lea ua oo mai tala e faapea matou te toe feiloai i le aso Lua. Faapea o lea ua uma ona soa le pule o le a agai i luma le atinaega o le itumalo ma mea faapena. Ua uma foi ona ou fai i ai, a faapea o lea tou te atugalu ona o le tou sui faipule, ou te ofoina atu o le a ou alu atu ou te fesoasoani i le itumalo e tauave le latou fono faavae pe a faapea o lea, ina ia aua ne i i ai se mea e tasi e faaletonu o le latou poloketi. A o lea lava e faasolo talanoaga i lou talitonuga, soa le pule ma talanoa. Lea foi na silasila mai, ia, o lea lava ua apa e fai Taitaifono soofaatasi. O le talitonuga, e i ai foi le sao i latou o lea e avea ma faipule o le itumalo. O latou na apalai ma le atoatoa, toalima, o lea e talia. O latou e le i apalai toafa, e le o talia. O latou foi na apalai ae tetee, e le o talia. Leaga e le mafai ona talia se tagata e sau e tetee. O le ala foi lena na mafua ai ona fai le avanoa i isi sui o isi itumalo latou te omai e avea ma Taitaifono. O lau fesili atu i le vaa lea na aumai e le SPA, paeaiga lea na se i mavae atu nei. Afai nei ae uma ia suesuega a isinia e faamautuina e le talafetaui le vaa ma le tatou atunuu, o le a se silasila lau Afioga ma le Faigamalo le seleni la lea o le a goto i le tulaga lea? Ia, tulou le faaiuga na fai e le Pulega foi sa i ai i le taimi lena. O la e faasolo le iloiloga o le tau atoa o le vaa ma le tupe na faatupe uma ai le mea na faaopoopo e faalelei ai le vaa. O la e faasolo i le taimi lenei taualumaga. Ma o le a taumafai le tatou faigamalo i le taimi lenei, ia aua ne i maimaua le goto o le tupe lea. Aua o le vaa ia e tele aiaiga e mafai ona fai i ai, ae o lea se i faatulaga ia taualumaga o le faaiuga talafeagai. O le mea muamua, o le saogalemu. O le mea pito i sili lena ona faataua. Aua e leai se aoga o le tatou e aumai le vaa, o lea ua aumai lipoti, e le saogalemu le vaa mo le fealuai. E auma tupe, ae te i ua aumai le vaa gaulua i se ogasami i le va o Apolima ma Savaii, na le aoga atoa lea. A o le faamoemoe lena, o le mea lena na toe tilotilo i ai le Malo, leaga ua alu le faiga o le vaa. E le o toe mamao ae uma le vaa. Feoloolo foi le tupe ua alu. A o le vaai a le Malo, vaai po o le a le isi auala e toe faatulai ai le tulaga e toe faaola ai le tupe lea pe a faapea o le faaiuga mautu lea o le a fai, o le faafoi. Malo lava le saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Lau Afioga faamolemole na o le fia faamanino o le tulaga foi lea o le mataupu lea i le maumau ai o le soifua o se tasi o malu o le Malo ona o galuega foi i le gataifale. Ona ua tele ia faamatalaga eseese i le mataupu lea i le mafuaaga, ia ae ona e le i maua foi se avanoa ma le Afioga i le Komesina. Pe na oo mai se lipoti faamolemole i lau Afioga a le Matagaluega o Leoleo i faamatalaga moni ma aloaia o le tulaga na mafua ai ia ona maumau le soifua o tulaga foi ona o lea foi e sa i ai nisi lipoti na faapea mai e le i faaaogaina ia ni life jackets ma tulaga faapena. Pe na i ai se lipoti ua oo mai i lau Afioga faamolemole? O le taimi lava na tupu ai le faalavelave, na valaau mai ai le Afioga i le Komesina ia te au ua tupu le faalavelave. Ma o i ina lea e taoto i ai le suesuega i le taimi lenei. Ou te taofi i se taimi ua oo mai se lipoti aloaia a le Komesina o Leoleo ia, mo le faamoemoe. Na pau lava le fesili muamua na ou fesili i le Komesina, pe sana iloaina le mission lea ma le operation lea. Tali a le Komesina, e le i logoina ia. Fesili lona lua, pe sa fai ni ofu faaola ma mea ia i le taimi lea. O le tali a le Komesina, o le tala a le na la talanoa lea sa feausi mai tai, e leai. Ia, o le tala lona lua, o le a le mafuaaga na ala ai ona o? Sa logo le Komesina, o le tali e leai. Ia, o la la i aao o leoleo i le taimi lenei, suesuega atoa po o le a le mea na ala ai ona mafua ona na alu le operation lea i le sami. Aemaise, faatoa uma atu lava le apoapoaiga a leoleo i tagata lautele e aua ne i soona o tele i le taimi o lea e faaletonu le tau. Ia, ua manatu leaga ua iu le soifua o le Afioga i le Malu o le Malo. A o la ua ou faatonuina le Afioga i le Komesina e tapena lelei le lipoti, ona aumai lea po o le a tonu le mafuaaga ua tupu ai lea faalavelave. O lou talitonuga, o alii leoleo ma auvaa sailor marine faapea maritime a leoleo, o tagata ua aoaoina lelei. E le tatau ona i ai se tulaga faapea o le taufesiligia. Tomai, agavaa, luga o le sami, o latou nei lea i luga o le Nafanua, they are well trained people. Ma e le tatau ona tupu se mea faapea mo latou. Peitai, tupu le faalavelave, ma e ua maliu foi ia le, ia le, le sa avea le vaa. Ia o lona uiga, o latou uma sa aafia i le faalavelave, a o lea e faasolo ia ia tulaga o suesuega. Ae te iloa a maua mai ua tatou maua le tala sao lava. Ona foi na ou faatonuina, o tai uma i le marine i tai i Matautu, ai uma camera siaki uma po o le a le saoga o le mea na tupu. Aua e tatau ona i ai uma camera surround ai le fale i le taimi na o ese ai le vaa ma le taimi na omai ai ma mea faapena. Ia, ae se i faasolo pea suesuega a leoleo. Lau Afioga, o lau fesili mulimuli faamolemole e toe tuliloaina lava le mataupu i le itu tau taaloga. Ia aua o lea e matau atu o lea o le a fai mai foi ia mo se taimi muamua foi lea o le host ai o le World Cup foi lea mo le au siisii i Samoa nei. Lau Afioga, ona na maua i nisi o faatalanoaga i tausaga ua tuanai, faapea o lea e iloilo lava ia tulaga foi lea mo fanau ia e ausia ia tulaga o tau pine auro ma tulaga faapena. O fea ua taoto ai ia le lauliliuga lea faamolemole lau Afioga? Sa ou faatonuina ia le Matagaluega o Aoga e aumai uma ia ni faamaumauga o ni pine sa tatau ona totogi. Ua uma ona taatia faiga faavae a le Malo, o le pine auro maua le maua le award ponesi. O lea la e faatali. Ma ou te iloa e i ai tatou pine ia na maua mai taaloga mulimuli nei, ae o lea e faatali. E le o suia le tatou faiga faavae lena, e maua taui mo i latou latou te ausia pine auro. Soifua manuia lau Afioga i le Taitai o le atunuu. O lau fesili muamua faamolemole lau Afioga o le mataupu sa fesiligia ia le Taitaifono foi lea o le Natural Disaster Committee, le Afioga ia Lealaisalanoa, po o fea ua agai ai le iloiloga lea sa faatino e le Komiti Faapitoa mo aiga aemaise o pisinisi ia sa aafia i le motusia soo o le eletise. O lea la sa saunoa mai ia le Afioga ia Lealaisalanoa o lea ua faasee atu i luma o le Kapeneta. Ia o le fesili la lau Afioga po ua oo i ai le faatalanoaga po o le sailiiliga a le Kapeneta faamolemole. Masalo po o le aso Lulu o le vaiaso fou. Ae faafetai ua aumai. Leva na tea lena mea ua leva ona tatau ona aumai. Ae faafetai ua aumai. So hopefully next Wednesday, vaiaso fou, ona maua ai lea o le tali o lau fesili. Faafetai lau Afioga. O le isi au fesili faamolemole po o le isi au mataupu, o le sa i ai se matou faatalanoaga ma le Afioga i le Sao Faapito sa fai i le la vaiaso. Ia, o le mataupu muamua lau Afioga, o lo o faapea mai ia le Sao Faapito, ua see ese ia le Vaega Faaupufai a le FAST po o le Malo mai ala o le Tulafono, ia aemaise ma le faatinoina o taga o pulega lelei. O le a sau silasila faamolemole lau Afioga? Ia, o lona lava lena finagalo. Lona lava lena faauigaina o le mea lea ua tupu. Ia, o lou talitonuga, e leai lava se mea o see ese ai ma auala faaletulafono. O aiaiga uma ia e faatulaga ai aiaiga fou a le Malo, o suiga e tatau ona fai i le taimi ua tatau ona fai ai. Ma o le aiaiga foi a le Malo fou, e pule le Malo fou i ana faiga faavae fou. Manatua o le finauga mai le amataga, ae le i tulai mai le FAST, o le fesili lava lea, o fea tou te omai ma tupe e fai uma ai mea nei? O a faiga tou te faia? O lau lava mau lea na fai. E matou te le mulimulitai i ni faiga tuai o i ai. A i ai ni atinae fou ma ni mea fou e maua ai le manuia fou o le atunuu, e omai sui faiga fou. O lea lava la e faasolo tatou faiga fou. Faasolo le tatou poloketi miliona, fai faiga fou, fai Taitaifono, fai fono faavae, faasolo. Ia lea foi ua fau le isi tatou faiga fou, investment i le vaalele, ia lea foi ua faasolo, valaau tagata uma. O faiga fou uma na lea e faasolo. Ia atonu ne i te i ua tatao faapea, o le mea na tatou sau ai. O faiga na na tatou sau ai. E le mulimulitai le faigamalo fou i ni faiga faavae tuai, pe a ua finagalo le faigamalo fou e sui ma faatino mea e faatino ai ana aiaiga ma atinae fou e tatau ona fai. Faafetai lau Afioga. O le isi la mataupu sa laga foi e le Afioga i le Sao Faapito, o le finagalo o Fiame e faapea, o le ona o lau Afioga lea e avea ma Minisita foi lea o le Legislative, faamolemole lau Afioga. Ia ua tulai mai ai la se fesili ua fesiligia ai e le Sao Faapito, le tutoatasi foi lea o le Pule Faatonu, ia o le Palemene, ia ae faapea foi ia le Faamasinoga. Po o le a sau silasila i ai faamolemole. Ou te le o aiaina le pule a le Fofoga Fetalai. Na e pule le Fofoga Fetalai ia i le faatulagaina o ana mataupu. Ou te le o aiaina foi le pulega o le Faamasinoga. O la e i ai fesolai ia ma lana Faamasinoga. Ae ona o le faatulai tulaga o le taimi, tulou lava foi ia le tulaga o le tulai mai o le tofa ia Ale Vena Ale. Ia na e tou te silafia, e tatau ona faamama le tofiga mo Ale, na e tou te silafia lona situation. Ioe, o le tagata na ou vaai ma ou filifili, ae tulou lava foi le tulaga na e tou te silafia. Na ala ai ona toe aumai le fesa, ia, ma aumai le tulaga o le Legislative Assembly o te tauaveina. E le faapea tumau ai. Ia e le se mea fou le tauaveina e le Palemia o le Legislative. Sa tauave foi e Tuilaepa i aso ia. Ioe, ia o le mea lena, se o le mea lena e pule ai au. O au o le Taitai o le Malo, e pule au i Matagaluega e gafa ma au ma le vaaiga, fesoasoani ai i le mea tulaga uma. Ia o lena mea o le fesiligia, ia, tulou lava, sa te musu e fai atu se tala i e foi sa taitaia le atunuu. Ae tuu maia se i fai lata pule. Tuu maia o lea ua ou taitaia le atunuu i lenei taimi. Ioe. Tuu mai se i fai lou taimi faa-Palemia, ou te faia ai le filifiliga faa-Palemia. Ae le o lou Palemia ae faatonu mai e le tatau ona fai le mea lea ma le mea lea ma le mea lea. Faamalulu atu ai i finagalo ia laua ma Tuilaepa o lo o fai lava ma tau fai mai le mea lena. Tuu maia le avanoa, o au lea ua taitaia le atunuu, tuu mai le avanoa ou te faia le tonu. Malo faafetai lau Afioga. Ona o lau Afioga o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, ia, e, o le fesili tuliloa faamolemole ona o le mataupu foi lea sa i le maliu foi o le tamaitai Tusitala Lauiloa ia Papalii. Po o le a se ripoti na oo mai ua tele ia, ia faamatalaga ua agiga ua tele foi ripoti, ua fesiligia ai le faatinoga le process foi lea faatino e le Matagaluega o Leoleo pe a maua atu, pe a tulai mai se faalavelave faapea, ona o lea e i ai lava ripoti ua aumai e taga eseese ia faamatalaga. Ae po o le a se tala mai i le Komesina o Leoleo i lau Afioga i le process e faatino e leoleo pe a faapea, tulou lava, pe a faapea o se tagata ua pule i lona soifua. O le a le process a le Matagaluega o Leoleo e faatino faamolemole? Sa ou amia le pule o le falepuipui atoa lava, ona la ua ou vaai ua tele atugaluga ma faaupuga lea ua i luga o le Facebook e felanulanuai ai faamatalaga i le tulaga o le mea tonu lava lea e te fesiligia. Ma e sa faamatala mai foi le latou pitolaau, sa ou fesili ai i mea uma lava, o le a le saogalemu o i latou o lo o taofia? O a tou galuega e fai pe a faapea o le tulaga lea i tagata taofia ma tagata o lo o i ai le faaeteetega? Leaga o lea ua tupu le faalavelave. Na i ai foi le isi tagata taofia lea na maua atu ua fafao i totonu o le kalone vai. E oo mai i le aso e le iloa po o fea ua oo i ai. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, o le tagata taofia ae maua atu ua pule le ola, le upu lena lea na sau. Ae ou te taofi, e le o se mea tatau ona faatamala i ai le Matagaluega a Leoleo, e tatau ona fai mea uma lea e te saunoa mai ai. O le a le auala e fai pe a maua atu se tagata ua tulou lava, ua oo i ai le tulaga lea? O a aiaiga e fai? O le a le mea e tatau ona fai? E alu atu toe fai CPR, pe alu atu toe faatei, po o ola po o, po o maliu? Ia, po o le a foi le aiaiga sa tatau ona vaai ai pe fia itula sa tatau ona siaki le potu, ma mea faapena. O la la e tapena le latou lipoti. Tapena. A o au, ou te alu nei i le Aso Toonai e asiasi. I had to go and see. Ua uma ona ou fai atu ou te taunuu atu i le Aso Toonai, ou te alu atu ou te tilotilo ma ou vaai tino au i le mea lea ina ia aua ne i ou faia se faaiuga ia po o se faamatalaga faalogo. Ou te fia oo i le mea na maliu ai le tusitala ma ou tilotilo po o a uma mea ina ia ogatusa se lipoti e aumai ma le mea e oo mai ia te au. So o lea o le a tapena le asiasiga i le Aso Toonai nei. A o le tulaga lava ia i le mea ua tupu, ua tupu. Sa ou fesiligia foi, e tatau ona i ai ni cameras lelei e vaai ai ia le ia le tulaga o o mea faapea. Ina ia manino la le tulaga lea, aua e le iloa o lau tau mai nei, e le iloa le taimi na fai ai e le teine lea mea. Mafuaaga faapena. So, o lea la ua avatu ai le tulaga apoapoai ina ia faia ni tulaga uma ina ia iloa tonu le mea sa tupu. O la ua uma ona taunuu mai a tatou tagata fomai faapitoa, pathologist, ma ou te fiafia e faailoa atu, ua maua mai tatou fomai faapitoa i se tau taugofie sa le maua muamua. O le taimi muamua lea na sau le fiki lea e taaaloalo ia tatou tai 200,000. Ae ua gaoioi le tatou loia sili fou i ana paaga i Niu Sila. O lea la e maua mai tatou fomai e toalua lea ua i inei, e leai se totogi e fai ai ia taotoga. Ae na o latou hotel ma latou pasese ma mea uma faapena. Ma sa ou fesili nei po o le a faaauau ai pea ia le... Ae fai mai, ioe, o lea o le a fesoasoani mai o nai tagata sa omai muamua foi. A o le fiki lea na sau, ua tatau ona le toe oo mai i i. O le alii lena lea na sau tausaini le tatou konekarate e 200,000, ae toe manao e toe... Lea na tuu tatou faifaigaluegaga talu ai nei lava. Ia, faafetai i le tamaitai Loia Sili lea ua toe maua lenei fesootaiga, ma o lea ua uma ona taoto tino maliliu e toalima. Vave ma e le toe taofia mo le tulaga mo le tatou faamoemoe, ae toe laitiiti le tatou tupe e alu ai. E le taitai faatusalia le taugata o le... Ma lea la ua guarantee, o lea ua i ai nai tatou tagata faapitoa. Ma le isi tatou lasaga mo for long run, e ave tatou tagata, o lea e i ai lava tatou fomai faapitoa lenei, ae tatau ona i ai le isi a latou courses i mea tau forensic, ina ia mafai ai ona pasia me le coroner a le faamasinoga, e mafai ona o tatou tagata ia e taoto mai ia. Ae pei o le tulaga lena lea e i ai i le taimi lenei i lau faafesili mai, tele le galuega e tatau ona fai. Tala foi lena o le pule a le falepuipui. E tatau ona manaomia e leoleo le falepuipui ona fai ni training. Ituaiga mea la lea o le maua atu o le tagata ua e le i leva ona fai se faatulagaga o se mea faaletonu e avatu fai se laveai muamua po o le CPR. Faafetai lau Afioga. O le tulaga lea i le mataupu o le o toe faamalosia ma toe faaleleia atili le Ofisa o le Loia Sili Galuega. O le tulaga lea ona e i ai nisi o ripoti foi faailoa mai e faapea, ua i ai ni mataupu foi, mataupu foi ia sa outsource e le Ofisa o le Loia Sili, loia foi ia tutoatasi. Ae pei e i ai se ripoti ua omai e faapea o la ua toe avatu ia le, ua toe avatu le circulate a le Ofisa o le Loia Sili ina ia toe aumai uma i totonu ia mataupu ia tau le faamasinoga lea sa outsource i loia tutoatasi. Po o se tasi lea o silasila o vaega faaleleia foi lea i tulaga o galuega faaleleia ua toe tilotilo i ai le Malo. A foi pei ona fai atu lau tala, o le Loia Sili, o le faufautua sili lea a le Malo i le, mo le Malo. A o le a le mea lea ua tupu? Ua outsource le galuega. Aisea? Ua leai se itutino malosi o le Loia Sili e faatino ai le galuega faa-Loia Sili, e fautua le Malo. Lea la o le a toe ao uma mai loia lea e saofafai i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga e omai e toe fau le itutino o le Malo. O mataupu tau le Malo e tatau ona tauave e le Malo. E a lea ua outsource i fafo ona o le a? O lona uiga, ua le lava loia a le Malo, ua le lava po o le le faatuatuaina po o le a lava. E tatau ona toe faatuufaatasia le itutino faamalosi le auaunaga a le Matagaluega o le Loia Sili. Ma masalo i ina lea ua e le tasi se tapenaga. Toleni, lea na ua sainia nei le pepa e taunuu mai nisi o tagata keisi faapitoa mai Niu Sila e omai e fai aoaoga mo tatou loia, aemaise lava le tulaga o le prosecution ma mea uma ina ia latou iloa uma aiaiga e faafoe ai galuega faale tauavega o le Tulafono. Ae ou te iloa o tapenaga uma na a le Loia Sili. Faafetai lau Afioga toe tasi a lau fesili faamolemole. Leai ona o se mataupu foi lea e pei ona e silafia ou te fesili soo ai lava i taimi o tatou faatalanoaga. O le mataupu lea ia Senese, ae pei e i ai ni faamaoniga ma ni ripoti ua oo mai ia au lau Afioga, ua le ae ia fanau aoga ia e i ai aafiaga tumau le o lo o aotauina i le loto taumafai. O le Aso Gafua lea sa ae ai aoga fanau, ae pei na o atu matua ae toe faafoi e le pule aoga ma faiaoga. O le mea ua tupu, ua leai se funding. Ua leai se funding a lea la ua toe tuu i tua i le aso muamua o Mati, ae o lo o fesiligia foi lau Afioga pe maua ai se funding i lea taimi, ona ua, o le faafitauli lena lea ua tulai mai i le vaiaso lenei, ua le ae fanau ia, e i ai aafiaga tumau o le soifua, le aotauina i le loto taumafai. O lau fesili faamolemole lau Afioga, po ua oo mai lea mataupu pe sa faailoa mai, pe ua oo i le Minisita pe sa faailoa mai i lau Afioga, ona o lea ua iu lava ina aafia aoga a fanau faamolemole. Sa oo mai le mataupu i le manaomia o le fesoasoani. Sa ou pasia lea i le Matagaluega o Aoga e tapa se fesoasoani. Ae ua lelei lou faamanatu mai, o le a ou vaai i ai i se taimi lata mai. Taatia mai se i ou fesili po o fea ua e tatau ona fai se fuafuaga. Ae faafetai lou faailoa mai. Tusa ai o le tele o fesili ina ua maea ona tali ai lau Afioga. A o le mataupu lea o toe teuteuga ia o le tatou Ofisa o le Loia Sili, e sao lea e matau atu le tele o mataupu ia outsource i tua. E ono toe faatulai le tatou NPO? O le fuafuaga lena ua uma ona tautino i le tatou anavatau. O mea uma na se i faasolosolo se i mautu. O le a lafo pea i le vaai mamao i le tulaga lautele se i faamalosi muamua le tatou Ofisa o le Loia Sili. A ua uma ona tautino e toe faatulai le tatou National Prosecution Unit lena. Fesili lona lua faamolemole lau Afioga, o le tatou vaalele. O lea o le a malaga ia le Minisita ma lana aumalaga i overseas. O lea foi e matau atu e 500 le minimum o le investment mo tatou tagata lava ia Samoa. O le a se tulaga o taoto ai ia pe laitiiti foi le investments mo foreign investors faamolemole? O le upu lava ia na alu i le atunuu i le tala faataitai, a faapea o Samoa, $500 Samoa. Niu Sila, $500 Niu Sila. E leai se limit. O le 500 lava lea na tau mo tatou tagata lautele. A o luga atu la i le au commercial, e pule latou. E le faatapulaa foi. Ua i ai nai tagata ua faailoa mai le latou inkalesi, o latou lea la a fia auai mai, tulou lava, e i ai tama fanau i le au taaalo a tatou lea i fafo, le au lakapi Amerika, ia ma nai nisi o, tulou lava, tatou tama fanau o lo o taaalo lakapi lelei i atunuu mamao. Na oo mai o latou matua i nei ia te au e mananao e faailoa mai o la e fia invest. Ae leai se limit. O le mea lava ia na faaagaga le tatou tai 500, ia, o mo tagata lautele. Mo le lau Afioga, o le aso lea na faalauiloa ai le lipoti a le Ofisa Fuainumera, le latou poverty report lea na fai nei mai le 2018 i le 2023. Lea ua matauina ai, o le lipoti lea foi lele e mataituina ai ia le tulaga foi lele o le mativa, le poverty ma le tulaga o le mauoa foi lele i totonu o le tatou atunuu. O lea e matau atu ua pei ua tulaga lelei mai tatou i le taimi lenei i le lipoti. Faamata lau Afioga e le o le tatou poloketi lea ua tulai mai le tulaga lea e faapena faamolemole. Ia, e pei lava o le tulaga lautele, lea sa tatou, lea foi ou te pesepese ai lava, 2020, tatou omai i totonu, sa tatou taaloalo i le tatou GDP 1.5 piliona. Taimi lenei ina ua maea ona lola le tatou nofoaiga lea na tea atu nei, 3.5 piliona siitiaga. Tatou omai tatou foreign reserve, sa tatou i lalo o le 700 miliona. Taimi lenei, 1.5 piliona i le 2 piliona tatou foreign reserve. tatou aitalafu, tatou omai 1.2 piliona, taimi lenei, lea ua taalo i lalo o le 600 i le 700 miliona. O le fua faatatau foi la na te saunoa mai ai, tausaga ua tea, sa i ai le upu lea $55 i le tagata i le vaiaso. Taimi lenei, lea ua $81 i le tagata i le vaiaso. The latest report, 2023, 81 i le tagata i le vaiaso. So mai le $55 i le tagata sa tatou sau i tua atu, ua tele le paketi available mo tatou. E ala eseese ia le faaopoopoga, ae tele le pasene o le tatou poloketi miliona tala. Ia, silasila la, aua o lau lea faatatau. O le tele o le tupe tatou te tuua i lima e faataavili ai le atinae o le atunuu, o le tele foi lena o le tali i mea o le tamaoaiga. Lea na i ai nei le 32 miliona 250 afe lea la ave mo le back to school. Ou te talitonu, e tele le pasene tele o le tatou GDP o lea e taavili i totonu o le atunuu. Aua o mea lava nei, e oo foi la i le tatou pasene lea le 4% o le NPF. Ou te talitonu, e oo atu ia Iuni i le tatou Tala Faatatau, Iuni Iulai o le tausaga lenei, o le a tatou vaai e siitia mai le miliona tala i le $2 miliona. Ou te talitonu e uma atu le 5 tausaga lenei, ua tatou talanoa i le GDP ua i luga atu i le 3.5 piliona i le taimi lenei. Faapena foi le tatou foreign reserve. A o lea e alu ai le totogina o tatou aitalafu, e le o motu, ma ou te talitonu e siitia. Le avanoa. O lau fesili muamua lau Afioga o le tulaga lea o le 150 lea e faapea o le fesoasoani mo le amataina o aoga. Pe mafai ona tali mai lau Afioga po o le a se tulaga ua i ai ia le nisi o tapenaga a Fono Faavae i le vaevaeina o lea seleni faamolemole lau Afioga. Ia, o le a ou talanoa atu au ia i lou itumalo. O lou lava itumalo ia, o la ua faatulaga matou lisi. O le mea la e matou te faaaogaina o le tuufaatasiga o le tusigaigoa le stats ia ma le lisi palota a lou itumalo. O le lisi palota e maua ai le tama tina mai 21 lalo ifo loa, ia o fanau uma a latou ia e lesitala i lalo, ona maua loa lea o tagata lava ia Sasina. Faapena foi la la matou tagata ia e nonofo i inei, a lea e fai monotaga ma palota atu i Savaii. O latou uma o lea e lesitala i lalo o le lisi palota ma lalo o le aafiaga i le aiga, faapena foi. Atonu o se itu taua lea e fai ai le lesitala lava ia a le itumalo, ona o lea o le a tatou o nei, tagata uma lava e agavaa o tagata o lea e nonofo i itumalo. Ma ua uma foi ona fautuaina itumalo taitasi ina ia tapena a latou lisi, ia aua la ne i maua le mea lea o le maua o le tupe i inei toe maua le tupe i Savaii. Ia aua ne i duplicate pei o le mea lea na tufa ai le tatou tai $50, e uma ane ua 220,000 le tatou population. Ona o le mea la lena o le maua faalua o tupe. O le faamoemoe lava ia o le, e le uma a tatou faamanuiaga faapea. Tai pei la o le tupe a le NPF, faigofie lana la e lesitala tagata uma. A o le mea lea, o le atunuu atoa. O lona uiga e tatau ona tapena lelei le faavaa e fai ai. Ma o le matou lena tapenaga o la ua faatonu le matou itumalo, ia alu le nuu, fa nuu, Fagaee, Sasina, le Tui Maopu, o outou e tusi uma mai tagata la i Savaii. Tatou la i Savaii o lea e agai atu i tatou le Upolu la e agai atu i Savaii e faapena foi. A o la ua faasolo e fai lava le tusigaigoa a le itumalo ia. I lau Afioga, o le a se numera faataitai o lo o silasila i ai le Malo e toe amatalia ai ia tulaga pei ona i ai le tatou vaalele lau Afioga? Ua faalua ona fono le task force. O le task force e aafia ai ia tele o le au atamamai o si o tatou atunuu e ala i tulaga tau vaalele, tau tupe, tau maketi, inisinia vaalele, ia ma pailate. O la e tuufaatasi le paketi. O le faamoemoe lava ia, o tatou vaalele lea e faasolo, o vaalele fou, lea e tapena. Ae tatau ona tatou amata muamua i le tulaga se i tapena, e le na o le vaalele o lea e tapena. E tapena le anofale o le Samoa Airways. E matuai tapena lelei le anofale o le kamupani vaalele. Leaga e le faapea mai tatou vaalele fou ae operate e le kamupani tuai. E tatau ona tapena lelei tulaga o le lava pailate, lava i latou e fai taupe, lava tulaga o le maketiga, lava human resources, operation, traffic, fale inisinia, pailate, tagata latou te faia. Ma o la e tuufaatasi le paketi. O tatou lava ia e aim o vaalele fou. A o la e aumai le fautuaga a le au pailate ma latou uma, e tatau ona tatou amata muamua i kamupani e aumai vaalele e amata ai le operation. I oo atu i le taimi ua tatou sei i tatou vaalele fou, a ua masani le faasologa o le galuega i le mea e aua ne i aumai tatou vaalele fou tatou aoao i le operation, ae tatou amata muamua e aumai vaalele e faatulaga ai, ae oka tatou vaalele fou. Ae tatou e le mafai ona tatou le oka e tatou te oo lava i le vaalele fou. A o lea e faasolo ia tulaga o le lisiina e amata i le taimi lenei, ae faatulaga le faatulagaga o le aumai o tatou vaalele fou lea na ala ai ona tapena le tatou investment. Fesili mulimuli lau Afioga, ia, masalo ua silafia foi e lau Afioga le tulaga e pei ona i ai le taua i nisi o taitai o Vaega Faaupufai e pei ona i ai nisi o alo e faasino i lau Afioga o lo o faapea ona galulue i inei i le Ofisa nei. Pe mafai ona tali mai lau Afioga e faamalamalama lea tulaga ona o lea e i ai nisi o faamatalaga o lo o faapea ona ofoina le tautua a nai alo foi e faasino i lau Afioga i le tulaga e pei ona i ai galuega faatino a le Ofisa. Ia, ua uma ona ou tali atu i tuuaiga faapea o lea e totogi e le Malo ia lau fanau. E leai se mea faapena o tupu. O le auaunaga lava ia o lo o vaaia le galuega a le Malo, o lo o faafaigaluega tagata i totonu o le Malo, i totonu o le Ofisa, mea uma, ma latou o lo o paia lou puipuiga o lou saogalemu. A o lau fanau, o lea ou te faaaogaina e vaai ai mea tau vaa. Ia, ma le tulaga o le puipuiga i mea tau vau lava ia. Ia, ae leai se mea faapena faapea o tulai ai se tulaga o le faaaogaina o se seleni ma le tupe a le Malo. O le auaunaga faapea e le fou, e oo foi ia te au. A o tauave e ou matua tofiga tetele faapenei, o lau galuega lea sa fai. Sa ou tautua ia Vaai Kolone, sa ou tautua ia Tofilau Eti Alesana, sa ou tautua ia Tuilaepa, ia, seia na oo le taimi ua ou ulufale mai i totonu. This was my job. Ou te alu e vaai uma, supena meaai, tofaga, faataeleele. O mea na sa fai. E le fou la ia te au ma lou tiute, leaga o lea ou te iloa le mea sa ou faia. E oo foi la i le taimi lenei i lau fanau, o tagata ia o lea latou te faia le auaunaga lenei. E au ok au oso faafuasei mai lenei mea faapea e le tatau ona aafia. O le latou lena lagona, a o taitai e latou ia le Malo. A o au ma lau fanau, e puipui tele ou alo ma lau fanau ia te au. O le mea ou te alu i ai, e omai ai foi ma latou. Ia, na sa tou vaai o le, o le auaunaga lena sa fai i taimi uma, silafia e Tuilaepa. Oh yes, he fully understand. A la ua le fia understand ma le taimi. Ioe, o le galuega sa fai, oka, matautia, lona saogalemu ma le puipuiga sa fai, lena na te silafia. We were there, guard him, protect him, you know, honor him with no cost. Leai se tupe na alu ai. Na foi tou te iloa taimi na vevesi ai le mea. O ai na tu i tua? Ia, lea ua agai mai nei ma upu lea ua saunoa mai nei, e pei ni upu faaosooso. Ia ma logo ai le mea lena fai mai, a sau se osofaiga, o lau fanau e muamua feoti. Lagona lava le agaga faanoanoa tele, faaoloataua, faatupu mafaufauga leaga i tagata i latou te omai e tapena mai ni osofaiga ma mea faapena. Ae le o i ai Tuivalea i le atunuu. Afai o ona mafaufauga na e osofai, ia sau la ia e osofai, sau lava ia e fai. Ae aua le faaoloataua fua finagalo o le atunuu i na mea. A lea matou te tapena, o lau fanau, e po o fea le mea ou te alu i ai, o le latou galuega lena. Ae ou te le faia le mea sa na faia. O le faigaluega faatasi o ia ma lana fanau, totogi faatasi tupe a le Malo, faaaooga e le Malo, fai faatasi e latou tonu pito i sili na ogaoga o le Malo. Ia, o si au fanau, o si au ipuvai. Ioe. Lau e aumai lau faipula ma lau ma lau vi lea ma lau esi. O le auaunaga faafanau ia te au o le tama o le atunuu. Ia pei o le faamalamalamaga lena mo le silafia. Ia. O lea foi e manino lau saunoaga e lava faiaoga, oi o le faafitauli o le utiuti o faiaoga, ae o le tulaga foi lele pei ua saili manuia ia faiaoga i atunuu mamao. Ia faapea foi le tulaga o le agai e saili nisi galuega ona o le tulaga o totogi. O le auaunaga ia a faiaoga o lo o lelei ae pei o le tulaga lena o le utiuti o faiaoga. O silasila lau Afioga ma le Faigamalo e sii totogi o faiaoga ina ia foia ai le faafitauli lea, aua e taua tele pitolaau a faiaoga o i latou ia lea e aoaoina fanau mo a taeao aua Samoa ma le atunuu. Faamolemole. O le Aso Gafua matou te fono ai ma le Komiti Faapitoa lea o le Tribunal o Totogi. Ma e leai lava se isi e le manao e sii totogi. E le na o faiaoga foi. Aufaigaluega uma a le Malo, everyone, so o se tagata e manao se pay sii. Ia, a o lea e fai atu, e fua i tatou mea lea tatou te maua. O le a le mea e tuu ai pe a lava le tatou faasoa? E le o se mea ae ou te talitonuina, tulou lava le auaunaga faafaiaoga, e le na o faiaoga foi, leoleo, fomai. O le mea lava e vaai atu e lelei le seleni o i ai. A o le tagata lava ia ua talitonu i lona valaauina faafomai, faafaiaoga, faaleoleo, faateni tausimai, ia lea e mafua ai ona tutumau. Ae e matou te feiloai na aumai le tusi a le tatou tribunal, po o le a se silasila a le Malo i tulaga o le fetuunaiga. Ia o lea e fai le fetuunaiga, i talanoa, atonu foi o le mea lava tatou te gafataulimaina o le mea lena e fai. Ia, atonu ua leai nisi fesili, momoli atu le agaga faafetai tele i le ia ma le mamalu o le tatou au tusitala, faafetai foi mo i latou ua tatou faatasi mai lenei aso. Ia, atonu se i tatou toe fai le tauvalaauga, ia po o fea ua o isi a tatou sui. Ae pei na ona moulu mai lava i totonu toe moulu i fafo. Ia o le a le afaina lea. E i ai lava le taimi e fai le tatou laugatogi, ia ona talia fiafia lea o ni prizes e maua mo i latou e toaga mai le tatou aoga. Momoli le agaga faafetai tele paia ma le mamalu o le tatou au tusitala. Ia, Samoa ma lau maimoa mai i lenei itula o le aso, o le a foi se upu ua le tautamalii i lau faafofoga mai, ia malu ave i fale le finagalo. Ae talitonu tatou tulimatai le faaiuga o lenei vaiaso. E avatu pea le apoapoaiga ia ma le timaiga i le tatou faaeteete. E le o loga lava ona to'a mai au o le lagi, aemaise foi to faatautau o timuga ma mea tatou vaaia, tulaga o le lamatia o le soifua ua fano foi le ola o nisi o le atunuu. Ia, e i ai lava le tulaga o le tatou faaeteete i tulaga i nisi o faafitauli tatou te le manaomia. Ae tatou taupuleola le faaiuga o lenei vaiaso ma le amataga o le vaiaso fou. Tele nisi o feau ma tiute ma galuega, ia ma tatou toe fesilafai i le tatou polokalame foi lenei i le taeao muamua, aemaise le taitaiga o le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou soifua ma le ola. Faamanuia atu le paia maualuga o si o tatou atunuu i tulaga aoaotetele, Samoa nei ma atunuu mamao, pule mamalu a alii ma faipule, tainane le Ekalesia, aemaise le tatou Malo. Ia, faasoifua ia mo lenei taimi. Manuia le tauafiafi.